Hello friends, song hai na hai joto no ani YouTube channel go lam sago nge son no rok bahai tong bai kha khayu joto no kahan tong na hanai nge ang ba kahan hai bani kisa kongrai ngai tongo hai ni bagai kisa sorry ro cost tong tongo nge no rok bai kisa je ti prahas te je video no ya je khana ya no kisa share khai no musongo nge no rok nai tong ni ya phone simi paithak jora belai muni kotok phanangui mano hingke puila sikang YouTube kholoknai boni porai comment pore nyalengni do nai tongni no hai khnai tongra di nai bi tongni ta ta comment pore sinai thik no tongo bwrwi sipak motok Jakha kaijak sak chwla rok no sipak tari di tangwi daiti no sipak khoiriba motokma ni bara hinkhe hamkha de motokma lachia de laibo nukjagani ha bum bam checkpack haliya bisrang gonjo ni rumita bisrang gonjo ni tamo obre norok bai tipra sadin maya amala kok thim thuinani nangya o chwla no pogui da mano abo se naidi ulo kubuni chwla bai kaijagui mano bwkha kwrak khlai tongni chwrai bai markhai nut bum bam wngkha nok kaisa no case ready norok hamjak laina sakang bujidi ang tei wngkhe bahai wngno tei kaijak ni swkang kubuni din nijini hamjakma chwla bai palta thudi amo koksai no babrai chaui paikha bongbrai tei phaliya amo bo thik tongo tamo bazar go nakha sadi haya khe silcha amo tamoni siga saimalaya koilai furu khai buino sawui da khoilai amo bo thik no sina thik tongo motok jakmani tei bo de gyan wng nungla twmani panda wngya khai swkang khoijak ba khoijak khe ba bohok torchinai belai sipak motok jakma oh my god porlia asuk muro tini faikya tani hinkhe ani life o onek deramung kotor mangkha tini nachimung kotor bo mangkha tini ang sak se ang mane thina da hamka thangna da hamka ang emon bhabe lachika hebung lachititi kono ma saka ani je bwkhani dukhoni korok no tani hinkhe tini onek nachimung kotor mangkha tini tamungkha tini ang okoi din ri suimeyang tongkha hinkhe tini ang pregnant test paina hini thangmani amoke pregnant test paiyakui dibora ang test khainaikha positive phaio hinkhe ani ama nugui rikha ama nugui ano bukha hinkhe ani ama ani hamjakma chwla no call khai saka jenpritom eko bono naphai bom omo hai wngkha hinai hinkhe omo se call tani rikha hinkhe ani ama haino hai call khaipi kateusha ema se bo kono response riya olo tega se call khaikya olo khe ani ama number se bo block khai rikha hinkhe olo hinkhe ang onek kap khang tau sak tam khainani ni wansuka olo nge norok o video no nugui makhana tei tma sasinai je nuya khorok joto nugwaila tei tma nugani tongkho belai kheno lajima singsa omo thai rok video rok nugui tei naiui norok saimana thangnai rogo khalaimani kaijak bwsak mangnai mak thangmanjak rok khalai thanglai ma rok belai kheno wana singsa tipra haste sini tipra sar ni tongmung lajim singsa
do sigla sigli se khalai na tagle bora biri soro sas khalai se wan chukbaya thinango tamangnai besamangnai bumarok besano yakari thanga ke borokni kisa pade maya kari borok kisa sede besabutui no khatangya toma borong kha umtahai munisor nijeni besano se khibi kalangman apsa kalai no se khibi kalangman mo kaisa sini society o berai khana je corona virus ma haingui tong virus ngai tong tabo ke amate hairona chung joto 19 ta dofa 19 drive tonairo sini je tipra saro bukhuk paralo kaisa rule khayona kaisa mane mazara phano rina nango jela phano dana nango haikaba parani borok chokdiri rok hundi okora sakara rok mata hai rongno naiwi kok salaiwa rok nango ta tuman khe mazara maya mungsa khungjai ni bagui tebo sini dofa o umtai khe lai tongbai kha baksaba gujarat rogo kharai thanga baksaba buini bosong robai kharai thanga mo belai kheno chaya sini society o do sigla sigli to nalai mo to kokori haidebana je basano yagai thangai buini jar bai thango nijeni jar bai thango gemo sini kaisa rule chayang tongwasi mane sing basabutui no basarok no phurungma kwrwi hayang tongta je bumang pha tongnai rok haino ani bagui no tipra saro no kok saro hai tangdi basabutui no khibi ta thangbai di kaham live bo tongno no naidi bihi bwsai ba swba walaya tongba joto no ma walai laio rang paisa swbani oro laso brung brung tongba koini oro kwrwi ganang hinui bo haino kwrwi bo haino joto no walai soklaio rangni bagui bo kokma banglaio kokma salaio haido apano nukhung no yakarwi khibi thangui bwsabutui no khibi thangmani amo chaya kalaio usukango nungmani te khoroksa bai hajalai khar thangbai ha ulokhe majal ha bichar nail ha eyamo najakliya last o ke khikrok somasi suwi tui kwrwi khangui nijeni khi no ma tangla namle takhe tui kwrwi kwcharo pokolaija eyamle bwsamangni ni buma sip apano bumung mention naiwi saliya tini video asung sunai jotono hambai khulumkha tipra sa kaham tongthuk.